posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Biswick Musi lero ku Lilongwe kwa Kauma pamene amayendera anthu komanso kucheza ndi anthu ena a chipani cha UTM. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi President wa chipani cha UTM komanso Vice President wa dziko lino la Malawi lero ku Lilongwe kwa Kauma wayankhulanji. Hule yapitilira bwana akalota kuyankhula panopa UTM sogolo lathu panopa ndifuna ndipase bwana atiyankhule panopa Kauma koma bwana akatha kuyankhula gule wamkulu apitilira bekupinda pano UTM Dr. South Girls Kilima Dr. South Girls Kilima ziko mochoyamba ndipeleke ulemu kwa mfumu wa Kauma ndi mafumu wose amene pano ndipeleke ulemu kwa akulu ose ochokera ku likulu la chipani cha UTM Honorable Pundowe, Honorable Loveless Gondwe, Honorable Nazitwele, ndi magavana onse amene ali pano, akulu nonse muli kwambiri oti ndikade kutchula mmodzi ndi mmodzi komanso afumu athu amene mwachokera ku madera ena, abusa athu, anyamata ndi asungwana, moni tonse ndithokoze Mulungu kuti chakumana pano kuti tikambirane ziwiri zitatu. Ndikuthokozeni chifukwa kuti mwabwera pano. Kubwera pano ndi chinthu choti ndiye chiyamike kwambiri chifukwa mukanatha kumagwira ntchito zina zofunika koma mwabwera pano. Ndiye ndilankhula chimodzi zina ndiyankha zimene mwapempha, zina ndizidumpha pazifukwa. Mwina ndisanalowe mkati mwa nkhaniyo ndipempha kuti tikhale chete kwa mphindi imodzi tikumbukire m'bale wathu President wathu Dr. South Girls Kilima. 1 minute of silence. Amen. Sindikuziwa ngati nyimbo ilipo yoti sindibwera mbuyo mwezi wameja ilipo Taiko Golden ngati ilipo Taiko Golden Imeyo amana begi dinayo
Nanyambula hakuna chakula chimene tabwera aliyense ali ndi nkhani mtima, ali ndi zimene akuyembekezera. Aliyense akachoka pano apita ku nyumba kwake akagona, azikaganiza, azikazifunsa mafunso. Mmene tikunena pano alipo wina wache kati mwa gululi akudandaula mu mtima kuti ndikene kupeza mpata ndikumana naye amene uja ndimuuze mavuto ake. Akagona sayankhula ndi ine azingodandaula koma Mulungu wakumwamba akumumva. Ndikunena izi kukuwuzani kuti ntchito iyi si ntchito yopangira matama, ndi ntchito yofuna kuyang'ana munthu amene saziwika, amene alibe dzina loziwika, koma nkhani zili mtima. Ndikamakuona ni chonchi wina akakula kuti mwana mavoti iyayi, ine sindikuona mavoti, ndikuona anthu ankhani zawo mu mtima. Ndipase ni chisanzo tabera nakulu. Just to give an example, avala uniform ya UTM tabera ninuyo imani hapa awandia UTM ndita kumaona wose kuti kumandia abwera ambiri ya UTM mavoti yanga voti simadi yansima voti simadi yansima voti simadwala voti simatumiza mwana kusukulu tema muntu amadwala muntu amakala ninjala muntu amatumiza mwana kusukulu amene ndikuwachula kuti vote mupeza pakafika ku nyumba awavala t-shirt ya UTM kubwerera inewe pano amene akulowa ku nyumba kwawo mukapeza akazi awo badikira ndiyauza kuti iyi si vote ukapeza ana kutemanga atati uyu si vote, uyu ndi bambo wana uyu. Pamene ndikukuonani sindikukuonani ngati mavoti, ndikukuonani ngati anthu amene ali ndi mavuto awo oti tithandizane. Msogoleri ntchito yake ndikuganiza ndikuona kuti mavuto anthu athana nawo bwanji. Ndanenaponso madera ena magalimoto onse amene aliperekezawa asilikali onse ndili nawowa ndiopanda ntchito ngati udindo wanga supindulira anthu. Pamene ndili mu office ngati vice president mu office ya Chakwera, ntchito yanga ndikamva izi osapita kupaka akuza zonama auza bwana anga Mr. President ukusizili bwino uku tipeze njira zoti anthu athandizidwe. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kuyambira lero nakwa ine ndikakupana nanu sinu voti, sinu delegate, vota profession, muntu wa zinthu zimene inu mukuzifuna kuti zichitike. Ndinenso nawawa kunena kuti pamene Mulungu amamulenga munthu aliyense ineyo amakulenga ndi cholinga chimodzi, ukhale daliso kwa anzako, ukamaliza umwalire, ukamalira akuweruze jahena kapena kuparadiso. Ndiye musaone kuti pamene mwabwera pano mukutaya nthawi mwabwera kuzaonana ndi bwana iyayi
mwabwera kuzaonana ndi vice president amene akugwira ndi achakwera kuti ndikumveni ndikuoneni chifukwa ntchito yanga ntchito ya achakwera ndikuyankha mafunso makamaza nifi ntchito yake ndiyoti amalawi akuthekera kupanga business apa sikwe ngongole osayang'ana kuti ndi wachipani chanji wampingo wanji wa DPP alandire wa MCP alandire wa UTM alandire wa UTF alandire wa FOD alandire aliyense alandire FOD Malawi alandire chifukwa ndi Malawi pasakale atipepo kamuno pasakale anthu ena amene azizimva kuti chifukwa ndi a president a UTM iya ndine vice president wa dziko aliyense atakulifikira ntchito yanga ndikukufikirani kuti ntchito iyi moyo ukazatha uwu osawapa kukupakala mulungu chifukwa ndi ntchito imene nakutimayo wayigwira mudziwe aliyense wa inu ngati simuziwa pakali pano wina wake pena pacha ali nyumba wina pena pacha Malawi muno ali nyumba angoma maja pu abale zonsezo pu abale sichita iyayi umphawi dziko lino mavuto amene ali muno amene angathenso ndifeyo dziko la Malawi ngati pali mdani namba 1 kuti dziko lisatukuke mdani namba 1 ndi Malawi mwache sinakuta kunja Malawi mwache muzamba kuti nyumba yacheredwa mwabedwa mukamugwire kwamudukuti akuuzana ndi Malawi Malawi yo mwati wamanyika kuno bwino zisulo zatekedwa zabedwa mukamfufuze mukamugwire kwamudukuti Malawi munyanyane mayi wamanyira pansewu wamenya ndani Malawi komano mumona ngati Islamu siku la Ijumaa akupita kusikiti ngati hili la Saturday amapita la Sabata kuchalichi Sunday akupita kupembera amapita kupembera koma iye usidaliso kwazi nzake iyayi tikale Amalawi waponda na wina ndi zake ukamona uyu ndi mbale wako ndiyake munapempha kuna kuti uyutiye mutibulizane ndikupose ni chisanzo chabwino ndifuna nditokoze poera pano ndi dzilo lomweli limene ndinatutumusa Honorable Kwesi Msusa ndi Anjalawa kumwe atutumusa ndikuti ndikupita makalu mamawa iwo Blanta Kwesi Msusa ndi Felix Njawala kumwe atutumusa anasiya zonse zimene mapanga chijijijiji kupanga kuti gale motoyi ifikire panopo kusuliza kuti ifana muluti ya mumo ife tili kuthekera bomvana anthu amene alikunja asalelele kuti atisokomeze kuti chiyende bwino chifukwa aliyense Malawi muno chimene akufuna azidya bwino kwambiri ndimakamba oli mwanzanga ya UTM zipani zina zonse mumatenga chisanzo mwa masalu timati moto buu ile nimati moto buu usamakale pa saluko moto buu uzidi kwa kalima mwako mugaja undabia buno moto buu mwanako katika kusukuru utamulipilia ulipo wakalia mwanako mwana mungu mwana katika kusukuru ya mwana moto buu chena chonchi kuchena na chena mwalimu ni avini hapa na vice president ya president ya UTM kupita kwamba kuenda kuyenda che nyuma hiyo kuiona wa organize kwa matendo jana ya sana aje matendo sana aje umeona ni moto tikamati Malawi siku njao huku Malawi ni nyumba mabomu Malawi wapo ndio njia mavuto ndi amene timagaliza
mutu uli papiro Kufutika bwana. zangongolezo kwake umakuno kapeza kuli anthu ambiri ndifuna ndikuonjeze na mfumu ntchito yanga ndikauza abnifu abwere kuno akuthandizeni anthu akuno nkhani yochosa chikole kunali maganizo oti kufusa chikole pala anthu ena sangathe kupasa ni chikole mndanaomo chingale 1000 alibe mukaake kamiza kuti mukipase chikole ndi iwowo ukafuna kutenga chikole uwatenga iwowo ndiye anthu ngati chikole kukasunge ndiyama katenga solidani ndiye tikuna kuti inuso mukatenga ngongole afumu inuso mafumu tukuzikatira ngongole mafumu omo koma tizibwezaso ni mafumu sindamoneko ine ndamona ndimusiyeka oganizira mafumu mwana wa muntu inuyo president watuyu Mulungu akudalise tikale anthu okondera dziko lathu Malawi ndi dziko limodzi nonse amene muli pano tinati tigwirizane tonse tigwirizane tonse tilinge kutya tagwirizana tiyambe kuyimba kunyadira kunena kuti Sabola wasiya kuwawa Sabola akayamba kukoma amen tonse tigwirizane tonse kuvota tonse kuti Sabola kuyambira lero uyamba kutani Sabola kukoma alizagomere Sabola kukoma tonse kumanyuzi alembe tivine Sabola ngewamba kukoma Sabola amba kukoma mupite mukamuchora Sabolayo mutafune akoma chilungamo sichimasatira munthu asatira nani chilungamo mawu amenewo ndifuna ndikupitiseni ku social media ziko lino mabanja akonongeka zipani zikusokonekera mipingo ikusokonekera amina ndi zibenziwo zikusokonekera chifukwa chani social media munthu wazuka bwinobwino ndikuuza ndifanya kuti mazizi wazuka bwinobwino munthu ufuna usangalale ena mmalipidwa ndalama kuti tapangeni akuti amve kulawa uyuduyo akaka chibwenzi chisokonekere angolowa pa social media limene lija ndi dziko limene yokapitamo ukamabwera mulira wekha chifukwa mmene mujamu ndi dziko palokha zochitika mmene muja akulemba za mmene zijazo zigoba inu ndi chigoba anthu akudana afumu ndifuna ndinene izi mtundu wa Malawi ndi mtundu wabwino ndi anthu abwino Mulungu analenga dziko lokongola koma social media samala mchezo ngati simusamala nalo mudana mmenyana mbononga dziko chifukwa cha social media ndanena kuti iwo mutapangana nonse kuti Sabola wanda kukoma mukamutafune akuwawani chilungamo ndi chilungamo tikamati ife ndife Malawi kunoko makambanganya mwati polisi mufuna kuti ikhomedwe malata zimene ndamva ndipo zichitika kuma pali zambiri zoti zichitike kuno toka anyamata alina imaona mbirimbiri apa ineyo ali miphamvu koma nthawi yoti mupange sogolo lanu ndiyiti kodi lero ifika nthawi mulephera inuyo kutani kodi mulephera kuti mugwire ntchito kuti makalamba nthawi yoti mugwire ntchito ndi inoyi musalole anthu kugwirisani ntchito zopanda baki musalole ndabwera pano ngati president wa UTM komanso ndine vice president wa ziko ndikufuna UTM chipani chimene chachipitirire chikabwino ndinauza akuluakulu a UTM kuna kuti yo
bwino ine sindimatatamira udindo iyayi sindimatatamira udindo ndinauza akuluakulu a UTM awo alipo mpano mimboni akondowe ndinanena kuti mipungwapungwa ikuchitika ku UTM ngati mukuona kuti UTM iyenda bwino ine ndichoke mung'ondoza kufutuku ine ndisiye ine mpitirize UTM ipitirire musachoke mkana muno chimani kwangu wanachi ine sindimatatamira udindo uyuyu wa vice president sina pembe iya kuanja kukapila nshito kumaikoena ndinakandazana bati uyuyu udufuna nipange bungo yanga zitaliza afu kuta zizibisa pauta oneza chaliko mkana Tibuye nshito ine usimamani kwa vice president akantika kwa vice president namuto mulungu wanaoneza kuti vice president sikomu tibuye nshito muna vice president wao leo mulungu watenga chilima zoti kapandika vice president waziko mungu munalibe chifukwa ine kale nyinguna anato resources ulogu mine ni mauzi dokuti ndifuna kuti ukale vice president waziko nyakuti mulungu sotu alipasasa mukawalenge Genesis 37 kwambira verse ya 3 chapter 15 Yakobo anapanda mtanjo kupangira mwana wake Yosefe mtanjo wakongola Yosefe mkaende Bible lija Yosefe sana pepe mtanjo babu yake na kusoba mtanjo kumpasa ana kusoba kumpasa abale yake anamda Yosefe kifua cha mtanjo osa pepe wao ozo babu wake moji azimuda Yakobo kutu wampa zinanji mwanayi mtanjo ndiye ngati vuka ndi wina aliyense ine kukhala vice president waziko asakane ndine asakane ndi achilima alele ndi mulungu wandipasa mtanjo kushito yanga ndi abalenga ku UTM ndikuona sauti baso mpenya a Dr. Chilima aputilile simuzaniona ineyo ndikuona ngazile wa Chilima na hawa zile wale irinda SKC ena ba usi vila pake naauza kuti mukapake maifo mwena mwalembe Chilima Chilima lipitilile simuzaona matisheti pali mkope yanga mkope ya Chilima Pasalu pali Chilima Toka Chilima anali mkuanzenu babasi ngamunao shiko ineyo he was very intelligent mtu wa maso mpenya ndiye mune wake akamara kula zake ni mambo wa Kistoni Chilima was a hero and you will remember Chilima forever. Zangu ngolezi Chilima hapo nazikakula Zoraba mchino Chilima nazikakula Kamene ndili mboma pakali pa mchino yanga siku njoya ena matumuna kwa kunjoya ulibe kunjoya ulibe kunjoya lankula ine mmenenda badui hachibadua janga mchoni na kuti ndikatunga nyumba ndikapeza anthu ndili nawo kucheza nawo ndikapeza anthu ndili nawo pakali pano ndikamunyumbamo ndikatunga kuti lituluke upeza kundisatira mundisatira kuti abale nyuyo zimene ndimakonda kupanda ine sindi kupanda tu ayi kumoni nisike pano tiyambe mtemanga mwaona anichimbenga kwa nichimbenga anikuina
sacrifice zimene ndimakonda ine za uchikidwa uko ndizipanga za anthu ndikati ndiduke ukanyumba ndikhale pasi ndizitani ganiza za anthu so pano ngati sindikuenjoya sindikuganiza za anthu ndikulote ndiyani ndineneso izi anthu amene amakona kumandinena chani ndikamathamanga ndi anthu mundisiye ndineyo mundisiye ndineyo anthu ndipitiriza kukhala ndi anthu ndinauza apresidenti sile madisankha silimaliziwa sibasi ndiyakandisa kuthamanga iyayi chimene ndingayankhe ine ngati ntchito yothandiza Malawi kapena president simukathandiza ndiyeza lakwika ndakuwuzani kale very serious thing chandisalira bwino ndi chimodzi kusogoloku kumwalira basi chasala kusogoloku mnabali wandikugwira ntchito chasala kusogoloku kumwalira akuti kuwayikika kwa munthu kutani hobi kena kuchani chimanuzo akunenazo kuti muzachita chibwana kufuna litiya chibwanayi tikamakhala osoloka chibwana ndi anthu nakuvutika mpita kuchibwana mkampeza una wache akuti ndakuya chino mchibwana ine mmanja mwandamu ana abadwamu mmanja mwandamu anthu amaliramo muzachita chibwana kufuna litiya chibwanayi kukhala pa udindo oyang'anira anthu simasewera osamachikose demokrasi kuli demokrasi uko kuliso malamulo amfumu alipo apapa munthu kunyamuka pano kuda kukoti unakuti ineyo amwanga aligulira malinga ndi malamulo za human rights amwaluwo atamangidwa mukasolera kuti akugwira naakakamizana demokrasi imeneyo koti zimene zonse zikatheka mutenge mwana mpinga wa afumu amuna aligwira muona kufusa lifunso ukatamuna kwenda kubishana mwapita kukoti ilatangodi lachikhalidwe akugwirira kutiko nana kuchipita kwako unena kuchipita kwako umakata mama chimene ndifuna kukamba osamakokakamira demokrasi nthawi zonse ife ndife Malawi iwone ni demokrasi ikuti banji kodi ifeyo zachikhalidwe zikuti banji chikhalidwe zikuti banji tikangotenga demokrasi piye chilichonse demokrasi ziko silikuyenda bwino makolo mafumu kale tikamadusa akuluakulu timati kumbuyeku sukuti ukadusatu sungaduse koma umafuna kuti ulemu kumbuye kulibe maso ndiye ndikupempheni nonse Amalawi muli pano ntchito yanu kuyambira lero muziwe kuti inu Mulungu anakulengani mukhale daliso wa anzanu mukuona mamuna akumenya mkazi ake ndi udindo wanu kumulandisa mukuona wakuba ali mkazi giligili parsewu osamumudusa mumulandise ili Mulungu anakulengani kuti mukhale daliso wa anzanu kukhala mugeto si chifukwa iya ena sinifa mugeto su kupanda kutemani sadasada nimezimandona mugeto mutachapchapchapcha za mugeto nimaziziwa takuwa moyo vutika usamba kutega soko kuzola kumaso ukumapita kusugulu ukaiwala ukatana kulimba kumasoko kumaso kumalimba unazola soko waiwala kulimba kumaso ndikunena izi kuti ndikuuze ndikuti abayanga pamene tili pa udindo uwu ndi udindo kuti tigwire ntchito limodzi tisunge mpaka ndi mtendere tikondane wina ndi mzache AUTM
akaona ADPP abale yawo, MCP akaona UTF abale yawo. Nnena mukati muone zimene zimachitika ndikumbele kopako koma mafusa na zibezi umafusa kuti iweyo ni ADPP umazindikira umatiji ndiwe umafuta ADPP kale bantu apatilagale musalangire muntu kuti akhale ozunzika paziko. Nonse amene muli pano mukamabika aliyense akawaninkhani mumtima mwina yapanga ipuvu sindikwenezeka chataigogoleni sindikwenezeka banyamula banya wanambuye Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Bizweki Usi amenenso ali president wa chipani cha UTM lero pamene adayendera anthu akulilongwe kwa Kauma kucheza nawo komanso kuyankhulapo ziwiri zitatu.